dan, Rafaelo! Gde mi je drug? Spava. Spava. Srce. Gde si ti do sad, majstore? Ovdje, malo sam da večeram prženice. Evo, deco, korumpirani doktori časte. Šta ti je to? Ovo je moje oružje. Ovo je oružje. Mi samo provjeravali kod vas isto da je nestalo struje. Izvini. Ima nešto u tvojom